Embindini wesavana eseMzantsi Afrika kuza kuhlala umkhombe ozithembileyo oza kubizwa ngokuba nguJabari. UJabari uza kukuthanda ukucula, kunjalo nje uza kucinga ukuba unelona lizwi limnandi kakhulu apha elizweni, kodwa ngelishwa akuzukuba njalo. UJabari uza kufuna ukungenelela ukhuphiswano lweetalente lonyaka, ngoko ke uza kubuza abahlobo bakhe abasenyongweni ukuba bayalithanda na ilizwi lakhe. Abahlobo bakhe abazi kufuna kumvisa kakubi, ngoko ke baza kumqhatha bonke bathi, "Silithanda nyhani mhlobam," baza kutsho bonke. ULeila uza kuba nguye yedwa oza kumxelela inyaniso uJabari. "Hayi, akuculi kamnandi kangako," uza kutsho uLeila. "Kukuba nenyani ke oku. Unentliziyo embi," uza kutsho uJabari. Uza kucaphuka kakhulu, uza kuhamba amshiye apho. UJabari uza kugqiba kwelokuba makangamhoyi uLeila. Ngengomso uza kuma etyhwini ixesha elide nazo zonke izilwanyana eziza kufuna ukungenela olu khuphiswano lweetalente. Ngosuku lokhuphiswano uJabari uza kukhwela eqongeni, uza kuqalisa ukucula. Wonke ubani uza kudikwa ngulo mculo uyilozayo, baza kusuka bakhwaze, "Yo, hayibo!" Ezinye izilwanyana ziza kude zimgibisele ngeziqhamo uJabari wabantu. Hayi, ukuba lusizi kwaloo nto. UJabari uza kuphela zintloni, uza kuphuma apho ebaleka. Esemgama uLeila uza kuyibona into eyenzekayo amlandele. "Unyanisile Leila," uza kutsho uJabari. "Andikwazi tu ukucula." "Akunamsebenzi ukuba nento ongakwaziyo ukuyenza," uza kutsho uLeila. "Asinguye wonke ubani okwaziyo ukwenza zonke izinto. Jonga mna ndiliqhidala ekudaniseni." "Ewe, unyanisile. Uyaqhidala nyhani xa udanisayo," uza kutsho ehleka uJabari. Ngaloo mini uJabari uza kufunda into yokuba angamthemba uLeila uba uya kusoloko ethetha inyaniso. Uza kufunda nento yokokuba asinguye wonke ubani okwaziyo ukwenza yonke into. Ngoko ke uza kugqiba kwelokuba agxininise kwenye yeetalente zakhe, ukomelela kwakhe. Kunyaka olandelayo uza kufumana ibhaso lokuba ngowona mkhombe mncinci womelele kakhulu kweli lizwe. uJabari uza kuhlala ewuprekthiza ke kodwa umculo wakhe xa ehlamba. Ngokuya lihamba ixesha uza kuya ecula bhetelana noko. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com